d'or. Et Papa Sai, où est mis soupolele? Ah, to yoka ba spéculation na ba malade. Ate ya kintuntu ezala boyete. Ah, mena yoki ba lobio ba symptôme mususu ya corona. Eza soko la li ola muki na tongo omoni bipoti. C'est que eza débit. Yoko to komona la misupolele. Ah, na corona o toko yoka makambo. Na mona ba malade ba lobela me oya boye. Mutu na liloba na ye, mutu na ndenge na ye. Pardon. Yaya, mutu akosa bino te. Lolenge ya komibatela kaka na maladi ezali. Ko sokola maboko tangu nyonso na savon. To na désinfectant. Ko solola na distance na muninga. Ko vanda na ndako pona komibatela pe ko batela basusu. Eza masekite. Ezali ya solo. Ozali ko solola muninga bo garder distance. Bande. Code de la route na lisolo. Garder bande na yo, ngana garder bande na nga na distance ya lisolo. To na taba masque, soko zali ko tambola, to baga. Yaya, ndeto mibatela. To vana na mandako, pona ko batela baninga, pe ko mibatela. Merci. To ko yoka, nanu to yoki te. Na bipoti. To ko la miso polele. Na mona bipoti wa bisanga za ba symptôme.
Shabana wanye Yesu Chikula wanye Chikula wanye Maweza wanye siwewa Atu wanye siwewa Shabana wanye siwewa Wakutila changa siwewa Wakibila ngoma ni matumba Wakutila bioso siwewa Chikula wanye siwewa Shabana wanye siwewa Shabana wanye Yesu Wakweze la fiere siwewa Wakutila changa ni ngoma ye Wakushila maja siwewa Wakucha nenda siwewa Wakakula nenda siwewa Wakuyikila nenda siwewa Nabwa yuda siwewa Shabana wanyi unganda mune Sambu wa Clementine Mulanga Sambu wa Mbuyambo wa mawanyi mema Wakakula nenda siwewa Wakuyikila nenda siwewa Wakweze la fiere siwewa Inangajani siwewa Wanyi siwewa Ayani wanyi siwewa Sabra estere siwewa Sabi wanyemba siwewa Kosha na ngila nganda unata wanyi mema Ngatu bini ngacho kisha bana wanyi Kosa kini wali bios bini mukulo mwa nganda mkita wanyi mema Wali bios bini mukulo mwa bimpeshi Mwaweja na ngila jiwa katangi wachishiki Zabi wabena zabi bosa Jwa mwenjele ngoli mwa Zabi wanyi Kasi kwasa kani kwasa kitima Mwaweja wanyi Ekwa wanyi mema Yesu wanyi Yoshua Mashiach Hallelujah Hallelujah Oh Chikula wanyi Sababu walanga Shabana wanyi Wakulala nenda Wakusha nenda siwewa Wakulala nenda siwewa Wakakula nenda